Hi and welcome. My name is Christine Rossignol and I'm here with Joanne Abbott, who will be talking to us today about her exhibit that will be running through to the summer at the museum. So hi. Hi, Christine. How are you, Joanne? Doing very well. A little nervous. I think we both are. This is our first time for both of us. But for first and foremost, well, welcome. And this is going to be a beautiful exhibit, as I can see. Okay. And I want to first, you can try to introduce yourself and explain to the people who you are. Okay. Joanne Abbott. I'm a resident of Temiskaming for the past 12 years. I've been painting, started when my kids were younger, maybe 15 years ago, and didn't paint until the past few years and started up again, and this is the result. It's beautiful work. What is the theme for the exhibit for you this year? Okay. The title of the exhibit is Nature's Gallery, Backyard Perspective. And I chose that title because as I looked at all my works, I realized that most of them were inspired from my backyard, and I use the term backyard as literally my backyard and figuratively Temiskaming area. So nature and all its beauty, right? Yes. Right. How did you come up with the idea, though? Do you have... I think I'm just inspired. When I look out, I have a beautiful backyard, and when I look out in my backyard, I am inspired by, the trees and the flowers. I have a lot of, well, it's a garden city. Yes. So there's gardens everywhere, and I love the florals. And I also do portraits, but I decided on this exhibit to be mostly the nature paintings. I think maybe someday you should have just portraits exhibition. I may do that next. Really, that would be awesome. Yes. How long will the exhibit be here for during the summer? It will be right up until September 2nd, Okay. so starting today. Okay. So as of today, you people can come in and come and see your exhibit. The price to come in at the museum will be $5, and you get the guided tour downstairs, and you get to come up here and look at all the beautiful paintings she's done. But if you just want to come and see the beautiful paintings, you get to pay $2 only and enjoy. And maybe even shop for yourself because there's beautiful paintings up here. Will you still be giving painting classes this summer? Yes, I'm going to be doing a few drop-in classes. I'll be posting that. I have a Facebook page, Joe's Art Studio, and I will be posting it on that page as well as at my studio, which is 413 Kippawa, and I'll be posting it in the window. So it will be drop-in classes and for ages 6 to 12. That's perfect. Will you still be doing them in the fall again? I will. I'll be doing adult classes. I had run children's classes 6 to 8, 9 to 12, teens and adults, and I will be resuming that in September. Did you have a lot of people coming in for your courses? I did. Yes. They went really well. Yes, they went really well. Okay. Any future projects that you would like to talk to us about? Well, now that this exhibit is I've worked on the nature. The next thing, I took a trip to New Orleans, and I was really inspired by, Bourbon Street and musicians and yes. So I think Jazzy. I might kind of do a series of paintings in that area, as well as I'm also working on different commissions, which are portraits. Okay. Yes. Wow. So in closing, I guess we're going to wish you good luck, and hope a lot of people come and see this, and hope you have a nice summer. Well, thank you very much. You too. Right. Have a good day. Thank you. C'est aujourd'hui que nous célébrons des événements importants pour le Musée de la Gare. Nous avons le plaisir de présenter à la population l'exposition temporaire de Madame Joanne Abbott intitulée Nature's Gallery, Backyard Perspective. Vous savez tous et toutes qu'à chaque année, nous avons le plaisir de présenter les œuvres d'artistes de Temiskaming. Et cette année, nous avons la chance d'exposer le magnifique travail de Madame Abbott qui réside ici dans notre ville. Deuxièmement,
Aujourd'hui, on marque l'ouverture d'une nouvelle saison du Musée de la Gare, qui est près de notre ville et région. Le musée représente pour notre population un exemple parfait du passé glorieux de notre ville et montre aussi que Témiscamingue, fier de cet héritage, est apte à regarder l'avenir avec optimisme et espoir. Ceci étant dit, j'aimerais laisser la parole à nos invités d'honneur qui sont ici parmi nous en cette belle journée. J'aimerais donc inviter M. Arnaud Gamolan, préfet de Musée de Témiscamingue et président de Témiscamingue, à venir vous dresser la parole. Merci beaucoup Anna, je n'ai pas préparé de discours, mais vous savez à quel point le musée de la Gare me tient personnellement à cœur. C'est ici que j'ai eu mon premier bureau. Et puis on a vraiment, je pense, un musée qui fait l'envie de beaucoup de municipalités, une salle d'exposition extraordinaire. Puis ma voisine, Mme Abbott, que je remercie de pouvoir fleurir ce magnifique bâtiment. On sait qu'il y a des défis pour la gare aussi, on sait qu'il y a des travaux à mettre si on veut conserver ce joyau. Alors vous pouvez compter sur le support de la MRC pour pouvoir vous aider dans les démarches. Puis en cette belle saison qui commence, alors on aurait préféré avoir un petit peu de soleil, mais il paraît que quand ça commence avec de la pluie, après on va avoir un très bel été. Alors on va essayer de se souhaiter un très bel été à tous. Je voudrais remercier sincèrement, au nom de la MRC, tous les bénévoles, j'en vois plusieurs ici aujourd'hui, les gens qui ont cru dans la conservation et dans la mise en valeur de cet édifice, les gens qui croient dans la protection du patrimoine et dans la diffusion de la culture. Alors j'en vois plusieurs, je vois aussi Samir, notre agent, qui a ça particulièrement à cœur, Anna, que je connais depuis longtemps, puisqu'on a travaillé ensemble aussi. Je voudrais vous remercier de croire en tous ces beaux éléments-là, puis vous souhaiter très très belle saison touristique. Alors merci à tous et très bonne journée. Maintenant, pour continuer, nous avons aussi l'honneur d'avoir parmi nous une personne qui s'est dévouée à faire de Témiscamingue un endroit unique. J'aimerais demander à M. Philippe Darret de venir nous dire quelques mots. Arnaud vient de parler de patrimoine, je l'ai déjà dit, mais je vais le répéter. Je ne sais pas, avant que vous arriviez ici, toi Arnaud, et peut-être quelques-uns avant qu'ils viennent au monde à Témiscamingue, on a eu un feu à cette gare-là. Premièrement, c'est la seule gare qui reste au Témiscamingue. La seule gare qui était active ici, cette gare-là. Alors, lorsqu'il est venu le temps au conseil, la gare avait besoin de beaucoup de réparations. Et là, on avait des gens qui disaient, le bulldozer, ça va nous faire un beau stationnement. Mais il y a des gens qui nous ont inspirés. Ils s'appellent Gilbert Ladusseur et Frank Vettori. Ils ont dit, Barrette, on va regarder la gare, même ça c'est un compte de taxes. On est prêt à payer. D'autres m'ont dit la même affaire, mais il y avait beaucoup de gens qui disaient, on met le bulldozer dans ça. Alors, on a conservé, alors je dois rendre hommage à ces gens-là. Et moi, je voudrais vous remercier aussi les bénévoles, Lise, tout le monde qui travaille à conserver ce patrimoine qui est important pour nous. Là. De plus en plus, les gens viennent la visiter et ça va faire partie de l'histoire. À mesure qu'elle vieillit, même si on est obligé de renouveler la couverture, à mesure qu'elle vieillit, elle prend de la valeur, contrairement à l'être humain. Alors, Joanne, I didn't realize we had such a great citizen that takes a blank canvas and turn that into a work of art. So I want to congratulate you. Alors, merci pour les belles œuvres que tu nous as mis à disposer aujourd'hui. Et je suis sûr que je vais vous souhaiter un excellent été. Un établissement tel que le Musée de la Gare ne persistait que grâce à la collaboration de nombreuses personnes dédiées à faire épanouir la culture à Témiscamingue. J'inviterai donc Mme Lise Gagné, présidente du conseil de l'administration, et Denise Gagné, membre du conseil d'administration de la société Pierre-Edmond Gendron, à venir nous présenter l'exposition. Bonjour, bienvenue à tous. Merci d'avoir répondu en si grand nombre à notre invitation. Nous avons l'immense plaisir de vous accueillir. C'est beau, vas-y. Hello and welcome to everybody. We are very happy to have you all here today. Nous avons l'immense plaisir de vous accueillir au musée aujourd'hui à l'occasion du vernissage de l'exposition temporaire de l'artiste Mme Joanne, ayant pour titre Knitter's Gallery Background Perspective. We have the immense pleasure to welcome you at the train station museum today for the opening of
artist Mrs. Joanne Abbott's temporary exhibit, Nature's Gallery, Backyard Perspective. L'exposition représente le monde dans un état pur. Son inspiration est la nature. Dans ses tissus, nous pouvons observer un grand déploiement d'énergie et de dynamisme. Dans ses traits, elle joue avec la nature jusqu'à l'abstraire à un point presque surréaliste qui enrichit sa composition. The exhibit represents the world in a pure state. Her inspiration is nature. We can observe energy and various colors in her paintings. We can also see that she rearranges nature to an almost surrealist point, even abstract, embellishing her art. Il y a un intérêt marqué de créer des atmosphères et de se distraire avec la beauté des couleurs. There is a marked interest in creating and distracting yourself with the beauty of colors. La nature est un espace savant pour la contemplation. Nous sommes souvent si occupés que nous n'avons pas de temps pour contempler. Avec cette peinture, Joanne transmet la sérénité que la nature apporte à l'être humain. La nature est source culturelle et spirituelle. Des personnes comme Joanne sculptent notre culture dans le quotidien de notre existence. Nature is a perfect space for contemplating. We are so busy that we have no time to admire nature. With her paintings, Joanne Abbott shows the serenity that nature brings to us. Nature is a spiritual and cultural source. People like Joanne brings culture every day in our lives. Nous sommes fiers de vous présenter aujourd'hui une exposition qui saura vous émouvoir pour sa vitalité et sa profondeur. We are proud to present to you today an exhibit that will leave you amazed with its full of life paintings. Nous vous invitons à prendre un temps d'arrêt pour contempler la nature en regardant cette exposition et nous vous souhaitons une belle après-midi. Merci à tous. And admire nature by looking at Joanne Abbott's art. We wish you a good afternoon. Thanks to everybody. Maintenant, la parole à notre artiste invitée pour cette année, Madame Joanne Abbott, afin qu'elle vienne nous parler de son œuvre et de l'exposition qu'elle nous présentera. First of all, I'd like to thank every one of you for showing up to see the exhibit here. This has been a really exciting moment for me to finally take all my work that I've been working on for the past, I guess, year and a half, and being able to display it in one venue, and particularly exciting to be able to display it in Temiskaming, where I do live now. I've been here since for the past 13 years. I started painting when my kids were born, so it probably goes back 18, 19 years ago. I started painting and drawing. Did a little bit when I lived out west in Alberta, but moved here in 2000. Didn't paint for a while and just resumed it in the past few years. And I guess I had a lot of focus because I was able to produce a fair amount of paintings in this past while. And you can see that all my paintings are, theme of nature, and Lise said it way better than I could say it. She encapsulated it exactly how I look at nature and how I like to present it on canvas. I'm not someone who is, total realism. I like to bring in a lot of color. That's how I see it in my mind. And as you can see, most of them do really pull in a lot of color, and there is in some of them a little bit of an abstract element to them. But that's how I do view nature. I called it, the title of this was Nature's Gallery, Backyard Perspective, because most of my inspiration comes from my own backyard and Temiskaming in general. I'm always inspired every time I look out the door by florals, and being a garden city, it's been a great source of inspiration for me. I do, since I've been, for the past year and a half, I've also been teaching courses to people, the young children and adults, and that's been a great inspiration for me as well to share it with the young people in town. But I'm very happy that you've come to see the exposition, and I hope you enjoy it. Thank you. Finalement, je voudrais vous présenter les membres du personnel du musée qui m'aideront à faire reprendre la beauté de notre musée à nos visiteurs pour cette année. Anna Tegador et Kevin Bastien.
par les participants à cet événement. Je voudrais